Baen ma tulang, baen ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Marsialahon na manjalo pasupasu pardongansaripeon anak dohot boru ni huria i marhite naposona las rohanta. Di hamu keluarga besar amangboru nami dison, ro hami mamboan parhitean ni pasupasu ulos na ganjang sitorop rambu. Pininta ni on antong anggiat ganjang umurmu torop angka pinompar ni angka na parpudi. Asa dohonon nami songon hata ni na matua na mandok asa pinantikhon hujur ma antong di buntu ni tapian. Molo tung tu dia hamu saluhut keluarga besar Marbun mangalangka, disi ma antong dapot parsaulian. Asa sahat ma antong solu tinogu tu bontean, sahat ulaonta ulaon na uli di ari na uli na denggan on, sahat ma hita saluhutna hu panggabean, sahat tu parhorasan. Uloshon. Emma tutu. Dohonon tu Ompu Sohahuaon, amang tua, inang Ompung Boru Pakkat. Adia, Ompung Boru Pakkat, bas dison. Pinantikhon hujur ma di buntu ni tapian, tung tu dia hamu keluarga besar mangalangka, disi ma antong dapot angka parsaulian. Emma tutu. Antong sahat ma solu tinogu ma tu bontean ni Tigaras, nunga sahat ulaonta ulaon na uli ni lae nami dohot iboto nami. Sahat ma antong hita saluhutna leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu tulang.